Bakit? Adati kwa. Adati istorya kanyam. Nya. Mumusyak ti pumatay di tanga kuto. Dito ni. Istorya ko da ito manan. Istorya tupo-tupo. Dakan. Amon ba nga ako? Amon ba di kasabihan nga awanti perfecto wino nobody's perfect kunada di ba? When? Adagan ti istorya na diay nobody's perfect nga diay. Idi pa ilang panawon ti kupong adadyayan gayam nga kasabihan. Ta amom gayam ti ko idi, amom ti tao gayam idi. Kumita ka ti. Kita nakita. Amom gayam ti tao idi, idi gayam talaga nga awan ti perfecto nga tao. Awan talaga. Jay kwa kano, dagitoy na junjun ti lalaki, dito'y kano na ikabil. Iti kano na ikabil. Ngam inadadalda kano, kunada nga, ay madi. Takwa kano no, kwa sumali-sali ngay. No kumita ka dyan, sumali-sali. Iti kwa, mangkub-kuber jay mata. So nga inikat da kano, inalis da ijayan. Tapos dyan kano, ti lalaki kano idi. Tata, dagay babae matgayam kano idi. Ang nga sakti kwa idiya. Kunada ako no siya. Ang nga sakti utor. Nagbasbasa am dita? Haan, may bagada. Ti babae matgayam, dito'y kano, dito'y chin. Dito'y, ti bagay ti babae. Yung di problema gayam. No, agsapa ka no, para bangon, sumngaw ka no. Tapos? Sumngaw. Tapos, iso ngayon alis da ka no, ijay mat lang. Iso nga ijayan, ijay amin na. Dati may sapay. Dati may sapay. Grabe nga umangot ka no.